How you go allow another man to climb you like mountain? Do gbigi, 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 gbaga, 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 gbaga. You go do uh, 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 uh. Then go come carry the result, go give another man. Ẹ ní kúre o. Judy Austin, ẹ ní kúre o, ẹ ní kúre. Chai, my people, what a shame. As a mother, you suppose dey pray o, say this pregnancy wey I carry, if na woman, if na girl e turn to, make e no bring shame come give me for house o. Omo, the kind disgrace and shame wey Judy Austin bring upon her family, the Moghalu, this is too much. My people, e don happen again. Daddy Freeze don on ring light on top Judy Austin matter, say, ah, ẹ ní kúre, you no go die better. Any woman wey go dey knack another man, carry pikin come give im innocent husband for house, ẹ ní kúre o. Guys, una know the matter wey don dey trend since yesterday. Even since the day when e be say Yul Edochie delete Judy Austin pictures and that of his son, Star Dike. Star Dike, when e be say dem no let person drink water drop cup for social media, I don born star, I don born star. Me no come know wetin May Edochie born. Judy Austin dey gallivant for the social media say he don born second Jesus Christ for Yul Edochie. Unfortunately now, as Kambilichukwu RIP, na so Yul Edochie come took to im verified Instagram page one fateful morning, come delete Judy Austin, the daughter of Jezebel, come delete her picture comot from that page, come still delete that one of Star Dike. Na from there, we the online in-laws, when we dey dey our house, matter come dey meet us for where we dey. We come dey imagine wetin go come make Odogwu, the Odogwu himself, Yul Edochie, delete all these pictures comot from im page. Na from there o, some online in-laws, the decoders, come say e be like say DNA result don come out o. Could it be that Yul Edochie is not the father of Star Dike? My people, not until yesterday. Ah, Daddy Freeze, when e be say any small thing go just on ring light on top people matter. Na so Daddy Freeze come out say one popular Nigerian celebrity say DNA don prove am say no be him be the papa of that son o. Immediately, ah, children that was born and brought up in the comment section. Na so everybody come begin run kitikiti, run katakata. Dem enter Judy Austin page, come begin say, ah, Judy, your time is up. Your evil has finally expired. So no be Yul Edochie get Star Dike wey you be wan take ruin another woman beautiful home? Abi na im make you rush go born second pikin wey no make you, shame no let you carry am come out? Because the way wey you flaunt Star Dike is quite not really going well. Why you no flaunt this second one wey you born? Wetin dey happen, Judy Austin? Guys, no be small thing o. Nigerians don confirm am say that news wey Daddy Freeze do yesterday for im social media platform, na Yul Edochie na im dey refer to. Dem say DNA result come from Abuja hospital say Star Dike no be Yul Edochie own. My people, make una help me call Judy Austin. Her attention is highly needed. Judy Austin, ẹ ní kúre. Ah, who mislead you like this? Who give you this kind of advice? Wetin enter your head when you feel say you go dey successful for this marriage wey you wan snatch? Have you heard of the word daughter of grace? Though wetin happen don happen o, but May Edochie na daughter of grace. You cannot and you will never collect what belongs to her. God talk am for Bible say what is not yours can never be yours, no matter how you try. Surely they will gather, but as far say you no gather in the name of God, ah, confusion go enter your midst. Judy Austin don use shame enter house. Judy Austin, ẹ ní kúre. Daddy Freeze say no be Yul Edochie get Star Dike. Abeg, make una call Judy Austin come out, make e come talk wetin happen. Ah, this is too bad. Why Judy Austin dey give women bad name now? Na im make Daddy Freeze come dey sit down say women, women. No be all women before o, because there are a lot of responsible women out there with integrity and high self-esteem. Judy Austin get low self-esteem, a desperado, desperate woman that wanted to reap where she did not sow. How you go just come from nowhere, follow window, enter house, dey feel say, omo, you have arrived. When Yul and May Edochie dey build that mansion, when they started from the scratch, they had nothing. May Edochie built life with Yul. You just feel say because Yul dated you for 10 years, you wan come inherit property when you no know how the foundation take start. Ah, Judy Austin, ẹ ní kúre. My people, make una drop una comment o. Star DK Pictures don comot from Yul Edochie verified Instagram page. Una see wetin adultery dey cause na. Yul Edochie Instagram page wey e don build over for many years, all of a sudden, because of the atrocity, abomination wey e commit with another man wife, Yul Edochie don go wipe all the pictures comot. Yul Edochie need to start afresh again for im life. Yul Edochie finally lose im son before e realize say, omo, Judy Austin na bad market. Mpwe, na wa o. Make God no let me use my hand go market go buy wetin go kill me o. Judy Austin and Yul Edochie, una matter don tire us for social media. Make una let us drink water drop cup for ground now. Na una start marriage. It's unfortunate say una suppose know say this marriage no go last. Online in-laws promise una say dem go make this marriage look miserable for una. Una see am say surely e don come to pass. Don't joke with the prayer of multitude o. They say where two or three are gathered, God is there in the midst. Everybody begin intercede on May Edochie behalf, especially when her first son, Kambilichukwu, have to go for the sins and nemesis of Yul Edochie. Ah no, Yul Edochie, wetin you do May no good o. Now e come pain me say last last, you come don already lose your son finish before you come realize say this path you took is never the right path. Imagine pikin wey you dey flaunt up and down, wey make you disrespect your family, wey make you leave your children, you no come be that responsible father again. Imagine say na that pikin now picture dey fly up and down for social media. Say that pikin, according to DNA test, say you are not the father of that child. Ha! If this is true, omo, Judy Austin own don finish o. Like how she wan start again? She cannot even face the media. Judy Austin now don dey off from social media. She is no longer active because evil that men do live with them. Judy Austin have no peace. No peace for the wicked. Ah, God wey talk that word, God know wetin he dey do. No peace for the wicked o. Our enemies no go ever get peace of mind. Yes, so they go dey run kitikiti, they go run katakata. They no go fit drink water, they no go fit drop am for ground. Guys, abeg, make una drop una comment if una feel say this report and rumor wey just dey circulate for the internet space, broken bottles just dey fly up and down for social media say, omo, DNA test don reveal am, according to Daddy Freeze, our media personality, say na Yul Edochie na im dey refer to, say DNA test say no be Yul Edochie na im born Star DK. Ah, Judy Austin, ẹ ní kúre. My people, drop your comments. This na Bazzy News. God bless you massively. Hit on the follow button, and the least you can do to support me is help me share my video. Na wa o. May God not let something happen finish to us before we go realize our mistake o. It's unfortunate say Yul Edochie traded on the wrong path. Hi! May Kambilichukwu soul rest in perfect peace. Amen. Thanks, guys. I will see you all on my next upload. Bye. Oh boy, e no easy o. Women. Ah, ẹ ní kúre. Naija babes, ẹ ní kúre. Una no go die better. How una go carry another man pikin come give am? I no even wan mention the celeb. Because if I say I wan begin dey mention celeb now, e go be like another thing. Ẹ ní kúre, Nigerian woman. You are second in the world when it comes to paternity fraud. Only Jamaica na im senior una. Woman, how you go allow another man to climb you like mountain? Do gbigi, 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 gbaga, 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 gbaga. You go do uh, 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 uh. Then go come carry the result, go give another man. Ah, ẹ ní kúre o. Obìnrin. Women, why are you like this? Somebody say, why you no mention the name? Make I mention the name, make dem wire me lawsuit. No worry, the name go unfold.